Yn y gegin nesaf, nawr ten gyda Lisa, neis i weld ti eto. Ac fyddi di'n gwybod cystal ag unrhyw un wrth gwrs bod y plant yn mynd ôl i'r ysgol wrthos nesaf. Felly mae dy ti rhywbeth bach roedd i'r tili? Ie, rhywbeth gall pawb i helpu gyda falle, ond pawb i fwynhau, mae bach o gic, fe bach o res, ond gres sinsir a garlleg, felly nid curry. Ac felly, fi'n credu lle ti ddod i hwn ar plat mewn 20 munud. So does dim lot i feiddi nawr. Felly fi wedi ffrio yn wnsyn fan hyn a bach o sinsir, so fi wedi prynu yr sinsir ffres fel hyn, a jyst yn defnyddio llwy fach i dynnu'r cnawd wrth y tu fas fel yna, fel bod chi'n gwastraffu llawer. A wedyn, llwch chi gratio fe neu dorri fe mewn i darnau bach a ffrio fe. Nawr fi wedi ffrio hwn tan bod e wedi lliwio eitha tipyn, fel chi'n gallu gweld, ar bwrpas, nid wedi llosgi, oherwydd mae'n carameleiddio a mae'n creu melystra mewn yn y saws. Felly mewn at hwnna wedyn, ddim ni osod... Wel, dyma'r cynhwysion fan hyn. Na gyd sydd angen, allwch chi amrywio hyn hefyd, tin o tomatos, wynwnsyn, un papur, un afal bach o sinsir, os ych chi moyn, a hefyd os chi moyn cuddio llysiau yn eich bwyd gyda llaw, mwyn i'r plant i gael bwy, gallech chi ddod i corbwmpen mewn i rhywbeth fel yna hefyd. Felly fi'n mynd i ddod i papur fan'na, dasgu wynws, papur mewn, a jyst dechrau ffrio'r holl beth. Dwi'n defnyddio afal, fi'n defnyddio teclyn bach fel hyn mwyn tynnu'r canol o'r afal, to rhywbeth gyda plant i helpu gyda, ac wrth gwrs, newch ambell un extra, a tra bod chi'n coginio, falle gall y plant a chi i fwynhau bach o afal, to mwyn cynhyddu faint o ffrwythau a llysiau wrth gwrs yn ni'n cael yn yn diet. Mewn ar fale, os ych chi am cuddio, fi'n torri'r rhain yn go fras fel hyn, gallwch chi gratio'r cyfan. Gratio yr corbwmpen, gratio, nid y pybyr, ond yr afal yn sicr, a torri'r wynwnsyn yn ffein. Wedyn, mewn ar tin tomatos. Handi y tin tomatos. Ta be, ma' nhw dda di. Oed yn y cwpwr di. Fi'n dod i bach o stoc mewn yn y tin mwyn cael pob darn o'r tomatos yna mewn yn y saws ni. Maen nhw'n gweud yn dyn o bod tomatos tin bod na fwy o fai na tomato fresh. Wel, maen nhw'n cael eu pigo ar ei gore ac yn cael eu canio ar ei gore, felly ydych chi'n ffyneddi yna. So dweud, efo llysiau a ffrwythau hira, mae wedi cael eu pigo, mae'r maeth yn dirywio dros amser. Ydy. A mae'n well cadw nhw wrth gwrs mewn tin, na gellwn nhw yn gwylod yr oergell tan bod nhw'n feddal a wedyn yn gorfod wneud rhywbeth anu. Fi'n defnyddio yr garlleg fan hyn fel powdwr, neu cadw yn y cwbwrt, a chi'n gallu jyst dod i tamed bach neu eitha tipyn dibynnu arnoch chi. Fatha cael halen y pupur yn ti? Wel, odi, ond mae eisiau cwgin. Bydden ni'n mynd dod i fe ar y bwrdd a'i osod e ar ben, chymod, prif bwyd. Mae'n coginio fo. Mae eisiau coginio fe, achos mae fe yn amrwd. Pa stoc reis i mewn hwnna? Byddes i stoc QR, just un cyffredin. Os chi am wneud stoc eich hunan, mae croeso wrth gwrs, ond na, fi jyst wedi prynu un bach. A wedyn, gael gwared trwyna, gyda'r afal, gyda llaw, os chi'n moyn dod i nhw mewn pecyn bwyd yn rhywbeth tebyg yna hefyd, bach o lemon drostyn nhw, neu dŵr y halen, jyst mwyn arbed nhw i fynd yn frown tan bod y plentyn yn bwyta nhw. Wedyn mlaen at y cig, wrth gwrs mae hwnna'n berffaith fel mae e, os na i chi'n bwyta'r cig. Allech chi ddod i unrhyw fath o gig yno fe, darn o QR sy'ch chi moyn. Ond fi jyst yn cadw popeth yn rhwydd fan hyn, mae plant yn dwlu ar Selsig. Mae'n anodd cael yr crôn i ffwrdd weithio os ydyn nhw wedi twymo, felly defnyddiwch nhw straight o'r oergell, a bach o blawd ar eich dilo. Mae'n gwahardd popeth i fynd yn sownd yn gwmws. A wedyn, wneud peli bach fel hyn, allan o'r Selsig. Rwy'ch chi brynu, just yr cig Selsig, heb, nid mewn wedi wneud fel hyn. Ond, i fod yn onest, chi'n gallu prynu cymaint o wahanol flasau. Chi'n gallu cael yr Cumberland a'r rhai ar space ag afal a chili ac yn y blaen. Mae fwy o mrywiau. Bwlan dwi ti ei brynu fyd. Cumberland yn neis, ydy. So ti'n gallu just torri nhw lan, sa ti'n moyn? Dyn nhw'n mynd i gymryd yn hirach os yw'r cro'n dal ar y sausage? Na, sa'n credu gynnu nhw gymryd hirach, ond beth sy'n tueddol o ddigwydd yw bod y cig yn coginio, mae'n shrinco tamed bach, a wedyn fe ffindwch chi darnau o hwn mewn yn y saws, a di hwnna ddim yn ddelfrydol. Felly, na i olchi'n ddilo yn glo iawn. Llwch chi weini hwn wedyn wrth gwrs gyda y tato poch neu gyda reis, unrhyw beth chi am. Mae gyda fi fan hyn just bara ffres, a os na i just troi'r hynna... So pa mor hir sy'n ti'n gadael hwnna nawr i goginio? Beth eisiau gwneud yw gofalu bod y peli bach dan yr saws, felly gwthio nhw mewn yr saws, dod i clawr ar ei benne a'i ferwi fe am ryw 10 munud yn unig. A ti'n meddwl hwnna, achos ti'n mynd goffo roi yn ffwrn wedyn, ti? Na, popeth un pan sydd gyda chi, mor rhwydd, mor gloi, a felly wein hwn. Os plant bach gyda chi, wrth gwrs beth dwi wedi gwneud fan hyn, just skewer bach i'r peli, fel maen nhw'n mae plant yn licio cael pethach ar wahân yn dyn nhw. Felly hwnna fyna, bara ffres, reis,
unrhyw beth chi am, a mae hwnna'n Wel, wir i chi. dwi'n am blant bach, dwi'n ogi mowr. Pwy sy'n ei gael e? Reit, dyna ni fan hyn, te. Syniad bach arall hefyd. So be, I am y steward, os di am yr... Oce, beth ti fanna nawr? Beth ti'n mynd i wneud hefyd? Mewn dish bach fel hyn, berffeth ar gyfer rhewi gyda llaw, fel bod chi'n gallu gwneud un batch enfawr, gosod hanner yn yr rhewgell, a wedyn gallech chi ddod i fe mewn dish bach fel hyn, dwi wedi crws dros y top, a mae'n bei i ddwrnod arall. Felly, mae'n rhywbeth rhwydd i newid. A ti'n lli blasu'r sinsir yn hwnna? Mae'n rhoi bach o gic iddo fan, Just tamed Just right. Mae'n rhoi mwy o flas i'r tomato. Mae hwnna lyflu. Diolch yn fawr ti.